dien basta Frint? Ooda hast kjeen basta Frint? Veleicht jeit die daut soo aus Jan, un dee haud aul mau een Frint, dee kunn am uk nich mea lieden. Wie wellen Frind haben. Frind sent wichtich. Wie haben hia en de Kjoakj een von onse Wieeten, daut sajcht, daut wie sent jemoakt fa Jemeenschoft. Gott jeft ons Frind, met wäm wie wausen. Frind sent wichtich, daut es wuarom wie kjliene Gruppen haben. Wan wie ne jratre Kjoakj sent, dan bruck wie Frind, met wäm wie kjennen toop sennen. Mie haben see jelieet, daut een Prädja saul nich een basta Frint haben en de Kjoakj. Soo, ekj tusch emma om, dise Wäakj sent dee, waut fuat foaren, miene baste Frind. Näakjste Wäakj es veleicht aundasch. Na, daut es bloos Spos, oba miene Fru un ekj, wie haben emma Frind jehaut en de Kjoakj un soo, daut es sea väl wieet jewast. Wie sent jemoakt fa Frind. Daut es wua wie een von de jratste Weedoag en dien Läwen, daut es, wan een gooda Frint, dien basta Frint, ooda veleicht een Ehepartner, die hinja Licht fieet, ooda die soo to sajen unjajeit, ooda irjentwaut deit, waut daut Verhältnis tweibrakjt. Jesus haud een basta Frint. Veleicht denkj wie soo, daut Jesus, hee leeft je de gaunze Welt. Wuarom wudd Jesus een basta Frint haben? Oba ekj jleew, Jesus haud een basta Frint. Jesus haud eene Grupp mank siene Jinja, dee wieren dichta bie am. Dee wieren Petrus, Johanes un Jakobus, dee neemen Jesus no Städen, wua de aundre nich han neemen. Un dee beläwden some Dinja met Jesus, waut de aundre nich deeden. Oba mank dise dree, jleew ekj, wia Johanes sien basta Frint. Some Schreftjelieede jleewen, daut Johanes wia de jinjsta von de Jinja. Hee wia Teenager, aus hee Jesus aunfunk notofoljen. Hee wia met sien Voda toop, deeden see feschen, hee un sien Brooda, met Petrus un Andreas toop. Ekj jleew, daut wia aules een bät een Company, kaun eena veleicht sajen. Veleicht wieren see soogoa Frintschoft aula toop, oba Petrus, Johanes un Jakobus, daut weet wie, daut wieren Breeda. Un ekj jleew, Johanes, dee wia irjentwie dichta bie Jesus aus aundre. Nu, daut meent nich, daut Jesus de aundre nich leewd ooda soo waut, oba Johanes wia sien basta Frint hia opp dise Ieed. Jesus storf fa de gaunze Welt. Oba Johanes nant sikj emma de Jinja, wäm Jesus goot wia. Johanes un Jakobus, dee hauden eene korte Fuse, wudd wie sajen, ooda dee worden leicht doll. Ooda dee knaulden leicht opp. Een Dach jeit Jesus von Galiläa no Jerusalem. Näakjstet Joa, wan wie doa hanfoaren, woa ekj junt wiesen, wua daut es. Soo, see gonen von Galiläa no Jerusalem un dan wellen see bie de Samarita en een Darp bliewen un dee nämen an nich opp. Doa wia een bät Fientschoft tweschen de Juden un de Samarita. Soo Petrus, ooda Johanes un Jakobus, see gonen no Jesus un sajen: "Well mol Fia bäden vom Himmel." Hab ekj uk aul mol soo jedocht, nä? Väl mol some Dinja opptoriemen. Un soo, see hauden en dee Hinsicht een bät eene korte Fuse. En Johanes 13, Varsch 23, doa sajcht et soo dit: Eena von an, de Jinja, dee Jesus goot wia, wia daut dichtste bie Jesus. Nu, dit es daut Onkas, daut latste Onkas, waut Jesus haud. Un Jesus haft krakjt jesajcht, daut eena von junt woat mie veroden. Un Johanes sett doa, licht doa dicht bie Jesus. To dee Tiet sauten see bät aundasch aun Desch aus wie vondoag doonen. Petrus wiest von de aundre Sied to Johanes, froagt am mol wäa, like, waut jeit hia aun? Daut es, wua sikj dit om haundelt. Soo Johanes, ooda de Jinja, hee nant sikj selfst nich, wan hee schrift daut Evangelium. Hee sajcht, de Jinja, wäm Jesus goot wia, saut doa bie Jesus. En Johanes 19, Varsch 26, aus Jesus siene Mutta sach, dit es aum Kjriez, Jesus henjt aum Kjriez, aus hee siene Mutta sach un uk dän Jinja, dän hee goot wia, bie ar stonen, säd hee to siene Mutta: "Fru, kjikj eemol, dit es dien Sän." Un hee säd to Johanes: "Hia es diene Mame." Soo, hee jeft Johanes de Veauntwuatunk, no siene Mame to seenen, no Maria. Un oba wia daut Jesus, de Jinja, wäm Jesus goot wia, dee stunt bie een Kjriez. Weetst, een basta Frint, daut es soona, waut doa blift, gaunz bat aum Kjriez. Een basta Frint es soona, waut nenkjemt, wan de aundre aula veloten. Een basta Frint es soona, met wäa bie die woat setten, wan see aula aul wajch sent. Johanes wia de eensja, waut biem Kjriez wia. Waut wie weeten, de aundre Jinja hauden am aula pusten loten. Un soo Johanes es biem Kjriez, veleicht wieren de aundre enj auf, kjikjten von wieda auf, oba Johanes es doa. Un hee jinkj met Jesus rein gaunz bat de latste Schrett. Hee wia eent von de ieeschte Jinja, na, de Frues wieren ea biem Grauf, oba von de Jinja wia Johanes de ieeschta doa. Un soo, ekj jleew, hee haud een besondret Frintstekj met Jesus. Soo, dise dree Bootschoften, dee nanen wie Jesus no sien basta Frint no. Wie wellen junt Moot moaken, daut jie derch Johanes läsen en de näakjste 21 Doag. Johanes haft 21 Kapitel. Un soo een Kapitel dän Dach. Doot met ons toop daut derchläsen. Ekj well daut uk läsen un ekj woa dree Sindach aun dit Thema räden von Johanes. Wie woaren nich Varsch bie Varsch gonen, oba läst Johanes. Un dan denkjt aun dree Dinja, wan jie daut läsen. Ieeschtens, wäa sajcht Johanes, daut Jesus es? Daut es, wua wie vondoag wellen no kjikjen. Wäa sajcht, ooda waut Jesus deit, doa woa wie näakjsten Sindach no kjikjen. Un waut Jesus säd, doa woa wie de dredde Sindach no kjikjen. Soo kjikjt no dee Dinja, wan jie Johanes läsen. Dan lot ons veleicht weeten, woo wiet jie sent. Oba een Kapitel dän Dach, horcht doano, läst daut, en dee Sproak, waut jie wellen. Wan wie kjennen daut vondoag en aule Sproaken horchen un läsen, soo. Wie woaren aula toop kjikjen, waut sajcht Jesus sien basta Frint von Jesus? Waut sajchst du von dien basta Frint? Un ekj jleew, Johanes haft, weet jie, de Evangeliums, daut sent vea Evangeliums, oba Matäus, Markus un Lukas sent äwareen. Johanes es aundasch. Johanes beschrift Jesus dolla aus Gott. Ooda hee sajcht meamol en dee Hinsicht han, daut hee es Gott. Johanes es de eensja, waut säwenmol Jesus siene "Ekj sie" sajen oppschriewen deit. Nu weet jie, wan wie sajen "Ekj sie", daut meent nich väl bie ons. Ekj sie John Waller, ekj sie een Prädja, like, jie wellen mie doa nich steenen, ooda jie wellen veleicht, oba jie doonen nich. Un soo, oba weet jie, de Juden, wan Jesus säd "Ekj sie", dan hoowen see Steena opp, dan wullen see am steenen. Un de Uasoak es, wan see vestunden daut, daut hee säd "Ekj sie Gott". Doa aum brennenden Bosch bie Moses, doa säd Gott to Moses, aus Moses nich wull no Ägipten gonen. Un hee sajcht, waut, de Menschen woaren mie nich jleewen, like, waut saul ekj to an sajen? Wäa haft mie jeschekjt? Un dan sajcht Gott: "Ekj sie. Ekj sie haft die jeschekjt." Dan weet jie, Gott es jistren, vondoag un morjen deselwja Gott. Gott es nich mol doa jewast, ooda woat mol doa sennen. Ekj sie. Vondoag. Vondoag sie ekj Gott. Vondoag sie ekj aules, waut die fält. Vondoag sie ekj Gott. Ekj sie daut Läwensbroot. Ekj sie daut Licht fa dise Welt. Ekj sie de Däa. Ekj sie de gooda Hoad. Ekj sie dee, dee de Doodes oppwakjt un daut Läwen jeft. Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Ekj sie de rajchte Wienstud. Un soo Jesus säd: "Ekj sie", un de Juden vestunden daut, daut hee benand sikj Gott. Un see wullen am dootkielen met Steena. Daut es de Uasoak, wuarom see am kjriezjen deeden. Hee muak sikj to Gott, säden see. Jesus, un soo Johanes schrift dise säwen Dinja. Säwenmol, wua Jesus sajcht: "Ekj sie." Nu weet jie, daut Numma 7 es een volkomnet Numma, daut es Gott sien Numma. Wan Jesus säwenmol sajcht: "Ekj sie Gott", dan es hee gaunz un vollstendich un fa emma Gott. Hee es de Schepfa von Himmel un Ieed. Hee wia Gott, ooda hee es Gott. Un de Juden vestunden daut, daut daut es, waut hee meend. Un dee wullen am steenjen wäajen daut. Wäajen daut wia eene Lastrunk. Äa Jesaz säd an, daut soon Mensch, waut sikj to Gott muak, dän musten see met Steena dootkielen. Un soo, see wieren nich bloos verekjte Menschen, see wullen daut Jesaz nogonen. Nu, wie weeten, see jleewden nich aun Jesus, oba Jesus sajcht: "Ekj sie daut Läwensbroot." Johanes 6, Varsch 35. Jesus oba säd to an: "Ekj sie daut Läwensbroot. Wäa no mie kjemt, dän woat nich mea hungren, un wäa aun mie jleeft, dän woat nich mea darschten." Jiede Kultua von Menschen, dee haft een Grundäten. Hia en Mexiko es et Tortillas. Aules haft met Tortillas to doonen, nich? Burritos, dan weet jie, waut daut es, nich? Oba Tortillas, like, daut es onse Kultua hia en Mexiko. Some aundre Kulturen han Ries, ooda Nudlen, ooda eene aundre Sort Äten. Like, doa sent some Kulturen, dee han Äten, daut es irjentwaut von Wartlen toopjemolt ooda waut emma. Veschiedne Dinja. Veleicht bie ons Dietsche es et dolla Ieedschocken jewast, ooda Broot. Bottabieten, Zopselbiet, nich? Daut es waut wie jlikjen. Un soo, wie kjennen daut Wuat von Broot vestonen. Aus wie en Israel wieren, eent von de Dinja, waut ekj doa jleich, daut es daut Broot. En de Restaurants, de groote Restaurants, waut see hauden bie de Motels, wua wie to Nacht wieren, emma Freestikj un Owentkost, een Deel Sorten Broot. Soo, wan wie näakjstet Joa no Israel foaren, dan woa wie Broot äten. Israel haft väl irjentwua opp de Gauss vekoften see groote Donuts. Ekj weet nich mea, waut dee nanen, daut hab ekj vejäten, oba daut wia von Deajch jemoakt, daut wia een bät, daut sach een bät no Donuts, oba daut wia Brootdeajch. Un soo daut es sea, sea wichtich bie an. Soo Jesus brukt een Dinkj, waut see vestonen kunnen, oba hee rät nich von Mäl un Solt un Häw un Wota un Malkj, toopjerieet un jebackt, soo aus jie Broot backen. Ekj kaun daut baste Broot backen, bloos daut jie aula weeten. Ekj bak fa kjeen aundren Broot, okay, bloos. Ekj doo noch mol, oba. No, oba wie jleichen Broot. Ekj jleich to backen. Broot backen un soone Dinja. Latst wia miene Fru en Ontario, mau een Stoot trigj, some von junt weeten noch, ekj haud daut baste Broot jebackt, waut jeft. Un soo, ekj deed mol Krinjel backen, daut jeef soone Sopp aus dit. Oba weet jie, Broot, Jesus rät, ekj sie daut Broot. Hee meent nich Tweebackjes, Krinjel, ooda irjent soo waut. Hee rät jeistlich. Hee brukt een Biespel. Ekj sie daut Broot. Nu weet jie, Jesus haud groots de 5000 Menschen jefeet. Un dan doano, dan foaren siene Jinja aum Wota un Jesus kjemt opp daut Wota jegonen, wie sent aula bekaunt met de Jeschicht. Dän näakjsten Dach finjen de Juden am doa nich un soo see rannen aum Wota. Daut es noch een Dinkj en Israel, like daut Galiläische Mäa, nanen see daut eenjemol, daut es nich een Mäa, daut es een Lake, daut es onjefäa 7 Miel breet, 12 Miel lang. Un soo see kunnen doa opp Enj romrannen, wan wie doa sent, näakjstet Joa woa ekj junt wiesen, wua see veleicht jinjen ooda soo. Oba see rannen rom, see wullen Jesus finjen, dan finjen see Jesus. Un dan jeft et eene lenjre Unjahoolunk. En Johanes 6, wan jie Johanes läsen, wan jie bie Kapitel 6 sent, eene lange Lia, waut Jesus doa haft. Un hee sajcht some Dinja en daut Kapitel, waut de Juden nich aunnämen kunnen. Ekj hab noch niemols beläft, daut nodäm daut ekj jeprädicht haud, de gaunze Kjoakj no Hus jeit un sajcht: "Wie sent derch." Jesus haud Erfoarunk. Weet jie, see kjeemen am hinjaraun fa physische Dinja. Wie wellen Broot. Jesus sajcht to an: "Jie wellen Broot, jie komen mie goanich hinjaraun, wäajen jie jleewen, ekj sie Gott, ooda wäajen ekj junt een Wunda deed, un jie wellen daut physische Broot äten. Daut es wuarom jie mie hinjaraun komen." Un dan lieet Jesus an, daut see motten am äten un drinkjen. Hee sajcht sea funny Dinja. Hee sajcht: "Wan nich mien Fleesch at un mien Bloot drinkjt, kaun nich mien Jinja sennen." Nu, Jesus rät nich von Menschen fräten. Oba hee rät von: "Ekj sie daut Broot von Läwen. Ekj sie daut, waut die Erfellunk jeft. Ekj sie daut, waut diene Sinden vejeft. Ekj sie daut, waut die eewjet Läwen jeft. Ekj sie daut, waut diene Jerajchtichkjeit jeft, waut ver Gott jelich es. Ekj sie daut Broot von Läwen. Wäa no mie kjemt, wäa aun mie jleeft, däm woat nich mea hungren, däm woat nich mea darschten." Nu, hee rät nich von kjarpalich hungren ooda darschten. Hee rät von daut wie woaren gaunz vollstendich jerajcht stonen ver Gott. Die fält nuscht mea ver Gott. Daut es wäa du best, wan du dit Broot atst. De Juden wullen et nich aunnämen. Un soo dän Dach, sajcht et, jinjen siene Jinja no Hus un jinjen nich mea met am toop. Un hee fruach siene 12 Jinja: "Well jie uk no Hus gonen?" Like, de aundre sent aula no Hus jegonen. Daut jeit emma scheena, wan Menschen no de Kjoakj komen aus wajchgonen, oba ekj hab noch never beläft, ekj hab väl mol beläft, daut Menschen veloten, oba noch niemols, daut de gaunze Kjoakj no Hus foat un sajcht: "Wie sent derch." Oba wua finjst du diene Erfellunk em Läwen? Von wua kjemt daut? Kjemt daut von Stoff opp dise Welt? Kjemt daut von dien Hab un Goot? Ooda kjemt daut von daut du met dän rajchten Mensch Frint best? Dan jo, dan es dien Läwen erfelt. Weet jie, wie hauden Gurkjen jeplaunt un nu vondoag heelt daut bie ons doa noch. Wie wullen junt aula Gurkjen jäwen, oba ekj jleew daut es derch, dee sent aula veheelt. Soo, kjemt miene Erfellunk von de Gurkjen häa? Ooda von mien Aupelgoaden, ooda von miene Kornstap, waut nu bloos Striesels stonen? Von wua kjemt daut? Daut es de Froag fa ons. De Juden, äa kjeem von physisches Broot. See wullen noch wada Broot un Fesch äten. Daut es wua äa Erfelt sennen häakjeem. Un Jesus sajcht an: "Weet jie waut? Ekj well junt gaunz aundret Broot jäwen. Ekj well junt waut jäwen, waut fa Eewichkjeit woat Erfellunk jäwen. Nich bloos fa dis Moment. Un soo Jesus meent nich, daut wan wie daut rajchte Bulkje woaren kjeepen. Hee meent, wan wie dän rajchten Erleesa woaren aunbäden un aun jleewen. Un weet jie, en dise Welt, vondoag de Welt deit die aunbeeden aulahaunt Dinja, wan ekj dit woa han, dan woa ekj Fräd. Wäa von junt haft aul mol waut jekoft, wäajen daut wort sea fein aunjeloft un daut steit bie junt oppem Shelf irjentwoo, hab jie noch never jebrukt? Ooda wan väl eemol. Ekj jleew, wie han aula soone Dinja. Wäajen Advertisement, ooda Bekauntmoakungen schauft soo, daut wan see die kjennen enbillen, daut wan du dit kjafst, dan woat dien Läwen erfellda sennen, dan kjafst du daut. Some von junt sent salespeople, nich? Ooda jie kjennen Dinja vekjeepen. See sajen emma, wan wäa de Gow haft, om Dinja vekjeepen, dan kaust du een Mensch 95 Prozent enräden. Wan dee kjemt met 5 Prozent gonen, aus daut aundre, rätst du dän en. Ekj wensch, ekj wia uk soo aus jie. Wan ekj hab mie aul mol soone Dinja jekoft, daut oajat mie noch. Un soo, waut erfelt ons? Un soo de Welt sajcht to die, wan du dit Dinkj hast, wan du dee Persoon hast, ooda wan ekj uk een Läwenspartna funk, ooda wan ekj eene aundre Fru haud, ooda een aundra Maun, ooda, like, wan ekj mol soon Trakjta haud, ooda soon Truck, dan wudd mie daut scheen gonen. Un ekj sie mie gaunz secha, aule von junt haben maunchmol soo jedocht, daut wan ekj daut Dinkj haud, dan wudd mie daut scheena gonen. Veleicht wudd et fa een Stootje. Oba weet jie, doa passieren Dinja en ons Läwen, wua kjeen Hus ooda Truck ooda Trakjta ooda Mensch irjentwaut talt, really. Wie sinjen daut Leet hia foaken, sungen daut vondoag noch wada, mien gaunzet Läwen, waut sajcht daut? Mien gaunzet Läwen best du tru jewast, ooda, jie weeten, waut ekj meen, nich? Daut es een scheenet Leet. Oba doa kjennen Dinja en dien Läwen passieren, wua du daut bie eemol en Froag stalst. Really? Soo, wua kjemt mien Erfelltsennen häa? Daut es de Froag. Un soo Jesus lieet de Juden, wuarom hinjaraun kjeemen bie de Dusende, 5000 Menschen wieren doa, wua Jesus Broot un Fesch jeef. Woo väl noch mea sent toojekomen, weet wie nich. Groote Häad Menschen. Nu wullen see wada Broot un Jesus sajcht: Wäa nich mie at, dee es nich Poat von mie. See you later. Gonen see no Hus. De näakjste Dinkj waut Jesus sajcht: Ekj sie daut Licht von de Welt. Nu weet jie, wie haben dit Wuat entuschen fa Woarheit. Hee sajcht es dit en Johanes 8, Varsch 12. Dan räd Jesus wada to an un säd: Ekj sie daut Licht fa dise Welt. Wäa met mie jeit, jeit nich em Diestren, oba woat daut läwensbrinjende Licht haben. Ekj wudd dit jleichen vondoag entotuschen fa Woarheit. Jesus sajcht opp eene aundre Städ: Ekj sie de Woarheit un de Wajch un daut Läwen. Nu weet jie, wie haben en dise Welt een Grunt von Moot. Daut es de eensje Wajch, woo daut Läwen schauft. Stal die mol väa, du kjafst die waut en China, some von junt ordren Dinja von China. Un nu kjemt daut hia han un dee haben eene gaunz aundre Mot jebrukt aus waut wie hia doonen. Nu pausst daut sea lang nich, waut du doa west. Soo, daut es wichtich, daut een Zoll en China es een Zoll en Mexiko. Daut es wichtich, daut een Kilo doa es een Kilo hia. Daut es wichtich, daut wie äwa de Welt daut selwje Mot haben. Un de Welt haft een Standard, nanen wie daut, ooda een Grunt, woo ekj daut nan, een Foundation von Mot. Some von junt haben Hiesa jebut. Woo wudd dien Hus luten, wan du fief Oabeida haudst un dee deeden aula entscheiden, woo lang een Zoll wia? Woo wudd dien Hus luten? Un soo, daut wudd noch scheef sennen. Veleicht een bät aus ons Hus, na, sorry. Oba, weet jie, daut es de Welt, daut es waut see met de gaunz wichtichste Woarheit en de Welt haben jedonen. Met Gott. Jieda eena entscheidt, waut Woarheit es. Weetst, mie pausst daut nu groots nich, daut, like, ekj well een seksuellet Läwen läwen, nu sie ekj pregnant jeworden, un soo nu fält daut Baby doot to moaken. Un ekj aus eene Fru, ekj sie nich eene Fru, oba du aus eene Fru hast daut Rajcht to entscheiden, aus daut Kjint läft ooda nich. Daut es de Welt. Von wua kjemt de Woarheit? Weet jie, wie haben dän Grunt von Woarheit rutjenomen un nu vefelt daut Hus. Doo mol bie dien Hus mol dän Grunt rutgrowen. Dan ritt et doa opp un dee Waunt steit scheef un doa felt daut Dak loos, like, daut woat nich lang dieren, dan vefelt dien Hus. Daut es waut en de Welt passieet vondoag. Nu weet wie nich mea waut ne Fru es, ooda wan ekj en Maun sie, nu woa ekj mie ne Fru moaken. Like aul de gaunze gender garbage en de Welt vondoag, daut kjemt von doahäa, daut wie han dän Grunt rutjenomen. Nu, daut es nich äwa Nacht passieet. Daut es aul lang, lang, soo aus daut jewast, aul lang passieet. Oba wie han Gott rutjelieet en de Schoolen, aulawäajen, wie han Gott rutjelieet un daut es aula bloos entwekjelt. Oba weetst, wan du nich mea dän Grunt hast, von wua kjemt Woarheit dan? Wäa entscheidt, waut rajcht un orrajcht es, wan du dän Grunt von rajcht un orrajcht rutnämen deist? Wäa entscheidt daut dan? Un de Auntwuat es, du deist selfst. Un ekj doo. Un daut es de Welt, wua wie vondoag läwen. Un wie motten vestonen, daut de Menschen en de Welt, dee sent nich bloos dewautsch. Wan wie denkjen eenjemol soo, woo kjennen dee oba soo schrakjlich dewautsch sennen? Like, woo kjennen dee nich kjläakja denkjen soo? Oba weetst, wan du soo oppjewossen best un du jleefst soo, daut du hast kjeen Grunt von Motbaunt, dan deist selfst entscheiden, waut een Zoll es. Un soo, wan du wurscht een Hus buen un eena haft soon langen Zoll, een soon, eena es dit, like, daut weet wie en ons Kopp, daut daut nich schauft. Oba somehow well de Welt ons sajen, daut daut schauft em Läwen, daut doa kjeen Grunt von Woarheit es. Nu, dit es een sea, sea grootet Thema un ekj kaun et nich gaunz hia vondoag nenbrinjen, wiels doa kjenn wie Moonaten aun räden. Ekj hab een dikjet Buak en miene Office, daut es fa Jugend jeschräwen. Kjenn jie noch mol läsen, wan jie wellen, daut Buak, daut nant sikj Right from Wrong. Un soo, dee jeit, I mean, daut Buak es aul, daut es aul 20 Joa oolt. Soo, dee Probleme, waut vondoag en de Welt huach dreien, sent doa nich bie, wiels doa wia dan noch kjeen Problem. Oba daut selwje Thema. Un daut es interessaunt, waut en de Welt passieet, waut passieet met de Menschheit, waut passieet met Jugend, wan du dän Grunt von Woarheit rutlieren deist. Waut passieet dan? Un soo, see han, daut es een Buak met väl Statistik doabie, sea väl Statuten von waut dan passieet. Daut es een interessauntet Buak. En 1. Mose 3, Varsch 1. De Schlang wia lestja aus irjent een aundret willet Tia, waut Gott de Har jemoakt haud, un dee säd to de Fru: Haft Gott werkjlich jesajcht, daut jie von irjent een Boom nich äten sellen? Haft Gott werkjlich jesajcht? Un weet jie, Lied, daut es daut Dinkj, wua daut dropp aunkjemt bie ons eenjemol. Really? Like, meent daut werkjlich? Like, haft Gott werkjlich soont jesajcht? Nu, eenjemol hab wie veleicht een Dinkj von de Schreft orrajcht jelieet, daut kaun doa aula bie sennen. Oba de Grunt von Woarheit, de Grunt von waut rajcht un orrajcht es, wan Gott nich mea de Motbaunt es, wäa es dan? Ooda waut es? Un daut es eene sea interessaunte Froag, wan jie doa mol nengrowen. Wan Gott nich mea de Motbaunt es, wäa es dan? Un dan kjikjt no de Welt un dan weet jie, waut passieet, wan wie daut rutnämen. De Schlang sajcht en Varsch 4: Oba de Schlang säd to de Fru: Jie woaren goanich stoawen. Daut meent Gott goanich soo, like, daut es nich soo schlemm. Psalm 119, Varsch 105. Dien Wuat es eene Laump, mie dän Wajch to wiesen, uk een Licht, mie dän Stich to bedachen. Wan wie daut utmoaken, dan weet jie, Johanes, hee rät von Licht, ieescht en sien Evangelium, gaunz von Aunfank, Kapitel 1, Varsch 4. En am wia Läwen, un daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Daut Licht schient em Diestren, oba daut Diestre haft et nich vestonen. Un dan noch Kapitel 3, Varsch 19. Un daut rajchte Uadeel es dit: Daut Licht kjeem en de Welt nenn, oba de Menschen hauden daut Diestre leewa aus daut Licht, wiels äare Woakjen wieren vom Diestren. Wan du west een Läwen läwen, waut jäajen Gott sien Wuat jeit, wan du west een Läwen läwen, waut jäajen de Woarheit jeit, waut Gott jejäft haft, weetst waut du dan motst doonen? Dan motst de Woarheit äwa de Sied schaufen. Daut es wuarom sea väl Menschen sikj Atheist nanen. Daut es really de bottom line Uasoak. Wan ekj well een Läwen läwen, waut Gott mie vebeeden deit. Ekj well een Läwen läwen, waut Gott en sien Wuat sajcht, daut es eene Sind. Un toom daut ekj, dan mott ekj eent von twee Dinja doonen. Entwäda ekj doo Buße un ekj wenj om un ekj läw een aundret Läwen, ooda ekj doo daut, waut mie sajcht, daut daut orrajcht es, daut doo ekj rut. Un en de Welt es et välmol soo, daut dan doo wie Gott rut. Un weetst, wan du Gott doa rut deist, dan best du fa kjeenem mea veauntwuatlich. Daut es de Uasoak, wuarom ekj Gott rut well. Wan dan sie ekj fa kjeenem veauntwuatlich, dan kaun ekj doonen, waut ekj well, dan hab ekj daut Rajcht to entscheiden, waut ekj doo ooda waut ekj nich doo. Ooda ekj hab daut Rajcht to entscheiden, waut fa een Läwen ekj läw. Un soo Gott woat mie nich väasajen, toom daut Gott mie nich kaun väasajen, dan mott ekj am rut lieren. Un daut es waut passieet. Un soo Jesus sajcht, ooda Johanes sajcht, daut Jesus wia daut Licht, oba daut Diestre wull daut Licht nich aunnämen. Nu weet jie, Licht un Diestanis schauft nich toop. Wan du west een Läwen läwen, waut jäajen Gott sien Wuat jeit, dan doo nich sien Wuat läsen, wiels dan well ekj dan em Diestren bliewen. Ekj well nich nom Licht komen, daut well mie wiesen, waut oajch es. Daut es waut hee sajcht. Johanes 3, Varsch 20. Wiels wäa sikj en beese Woakjen eeft, kaun daut Licht nich vedroagen. Un kjemt uk nich nom Licht, daut siene Woakjen nich sellen vondoag komen. Un daut es krakjt soo aus et schauft. Wan ekj well een beeset Läwen läwen met beese Woakjen, dan kom ekj nich nom Licht, dan well ekj daut leewa rutlieren, dan well ekj daut leewa to Sied schaufen. Varsch 21. Oba wäa de Woarheit deit, kjemt nom Licht, daut et kloa to seenen es, daut siene Woakjen en Gott jedonen sent. Un soo de Froag fa ons vondoag es, wua kjrie ekj mien Vejniejen em Läwen, ooda wua kjemt miene Erfellunk häa? Un wäa es daut Motstock, waut mien Läwen mäten deit? Nu weet jie, ekj kaun läwen fa de Dinja en de Welt un doa mien Vejniejen finjen, waut dee vefaulen, ooda waut dee vebrennen, ooda dolhoolen, ooda dootschlonen. Un ekj kaun selfst mien Motbaunt sennen. Un ekj doo entscheiden, waut rajcht un oajch es. Soo Johanes sajcht ons, daut Jesus sajcht: "Ekj sie daut Läwensbroot. Ekj sie dee, wäa dien Läwen Erfellunk jäwen kaun." Nu, daut meent nich, daut die woat nuscht Schlajchtet mea passieren. Daut meent nich, daut du woascht nich derch schwoare Tieden gonen, oba waut emma du bejäajnst, du hast daut eewje Broot en die. Du hast Vejäwunk fa Sind, du best aunjenomen, du hast Jerajchtichkjeit, du best en Christus. Du finjst dien Vejniejen en am. Un Johanes sajcht ons, daut sien basta Frint es daut Licht von de Welt. Hee es de Woarheit, hee es de Motstock, waut wie motten brucken, toom rajcht un oajch mäten. En dit Buak, waut ekj junt vetal, doa wiesen dee een Bilt, daut wan Gott sien Wuat waut sajcht, toom Biespel, du saust nich läajen, na, waut es de Uasoak doahinja? De Uasoak doahinja es, daut wan een Läwen von Läajen es, daut schauft nich. Wan wie ons aula bloos väaläajen, dan daut es een sea dralet Läwen. Soo Gott sajcht, du saust nich läajen. De Uasoak es, daut daut Läwen schauft, oba de Grunt fa daut es, wäajen Gott es Woarheit. Wie motten de Dinja derchnämen no Gott. Daut Dinja Sind sent, dee sent Sind, wäajen wäa Gott es. Na, Gott sien Wuat, daut es sien Wuat. Un wan wie daut en Froag stalen, wie fangen aun rut to lieren, wie fangen aun to Sied to stalen, dan ha wie eene Welt, soo aus wie vondoag han. Un wie aus Kjoakj, wie motten oppaussen. Wäajen daut kjemt en ons nenn. Wan wie nich soon Idee kjrieen, daut daut es mau doa buten en de Welt. Daut es hia uk. Wie fangen Gott aun en Froag to stalen, veleicht met kjliene Dinja. Es hee werkjlich tru? Es hee werkjlich goot? Ekj meen, daut waut mie passieet es, like, daut moakt menschlich nich Senn. Es Gott dan noch emma goot? Like, daut fangt eenjemol doa aun. Un soo wan wie langsom loten Woarheit rutspälen, soo to sajen, daut de Grunt von een Hus, dee fangt aun wajch to brocklen, daut diat nich soo lang, dan vefelt daut Hus. Soo ekj well junt Moot moaken aus Kjoakj, wan wie aun Johanes denkjen, waut hee von Jesus sajcht, kjikj no, wäa Jesus es. Hee es: Ekj sie. Ekj sie de Woarheit. Ekj sie daut Läwensbroot, ekj sie daut Licht. Ekj sie de Wajch, ekj sie de Woarheit. Un wan wie daut nich loten wajchschwamen, wäajen wan du daut deist, hast kjeen Grunt mea. Un dan deist du selfst entscheiden, waut rajcht es, un dan es et doonen, aus waut die daut vondoag jeit. Doonen, aus waut die vondoag fält. Un soo wie motten daut kloa han, daut Jesus es daut Läwensbroot, hee kaun dien Läwen Erfellunk jäwen. Jesus es daut Licht, hee es de Woarheit, hee kaun de Grunt sennen fa ons Läwen. Amen. Himmlischa Voda, dankscheen fa dien Wuat, dankscheen, daut du daut Läwensbroot best, du best daut Licht von de Welt. Halp ons, daut wie dän Grunt woaren stoakj hoolen. Wan de Welt groft aun, de Welt dee schauft aun, de Welt to Sied schaufen. Halp ons, daut wie daut kloa haben, wan wie uk nich emma vestonen kjennen, woo du schaufst, ooda woo soo de Dinja soo sent, dee sent, daut wie doano gaunz kloa opp die stonen un faust sent. Un ekj dank die, Herr, daut du ons woascht halpen. Daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Daut Prayer Team woat hia väaren sennen. De Doosen sent doa bie de Däa. Wan jie wellen jäwen, daut es Poat von Gott aunbäden. Hat een gooden Dach, een gooden Sindach. Seenen wie junt näakjsten Sindach. Bloos nich stell.